жолдасыңыз болсын. Әр біріңіздің үйіңізге барсақ, со қуанышқа, шашуға, толы дастарханға, үйленген тойларыңызға, ұзатылған тойларыңызға тек қуанышқа бару несіп етсін. Әмин. Мен көрген жерде сәлемдеріңіз түзеу болсын. Арасында келіп тұрың біз таманға дейді. Әмин. Баттырамыз. Баттырамыз. Сау, құрақ әлесе. Алам ба? Не дейміз? Бақытлы болың, бақытты сынамын. Енді сол керек еді ғой. Енді бұл нервек болды. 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 Oh,
балалар. Мене бир нерсе кетибиз. Балалардын шөтүрүн сыйлаган анасы, анасы болмош жатты. Ошо мына жахар сарылдай бар. Сүт керип аткан карындашларым да аумит. Ошо ата-аналар шөтүрүн мен бизин турат, бүгүн вакыт кетти окууга. Мен айтып атканлар ке, ошо бул өмүрде калдырып аткан эч бирге мал эмес. Мына перзенттерибиз, сиздердин атыңызда ушулардын бактын, бактын ата-аналар ойлойду. Хамме убакытта ошо ушулар жакшы жасасын деп хамме убакыт жооруп, жотуп жүрүппүз. Ал енді кешіресіз, біздер жинақсылағанда келе алмадық, осы бірінші мәрте көрсіпар, күмбас ата-аналармен көрсіп өзімде айтамын. Енді мына әрмесі бір-біріне зият, мына қызларыңыз бар екен, балаларына қызларына да әумет тілеймін. Сізге де үлкен үмметтер шығымызды білдіреміз, осы ата-аналармен. Сол, мына зиятты естіп отырған енді ата-аналарымызды бар ішінде оларға да мынандай бір рахмет айтамын. Енді біздер енді қасында болмадық, енді бәрібір осыны оқушыларымыз өздері дәстүр жылда жылда болып келе жатырған дәстүр ғой. Раважанбады қайтадан. Баяғы уақытта үйде болады дейді. Мен де ол үйді де айтты, ол үйге бәрібір ол сыймайды. Ал мен бірақ күтіп беремін, бәрібір сыймайды менің үйіме. Осы балаларымызға әумет тілейміз, перзенттерімізге. Сол жуып отырғанбыз. Гүлжан Сағидуллаеваны шақырып барып. Мен танып бірақ көрмедім. Соны кешірім сұрап жатырмын. Ауылдасыңыз, танимыз. Ауа. Гүлжан қызларымыз бар екен. Енді соныменен бір мені соңында мына оқушылар қарындашы аманаты бар екен, сізге ата аналар арқылы тапсырып қоймақшымыз. Молодец. Знаешь, ты тут не причем, не перемного не себя.